الحمد لله رب العالمين. نحمده تعالى على سابغ نعمته وجزيل عطائه، ونصلي ونسلم على إمام المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الذين استقاموا على صراطه واستمسكوا بهديه وصاروا أعلاما راشدين وأئمة مهتدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Manga palanggungan ha agama Islam, alhamdulillah, yari na isab kitaniyu biyusan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala waktu supaya magbuhi' sin panuntum sin kitaniyu amuin nalulupa, sarta' amuin manga nakabutas dayn ha dan makabalik, insya Allah Ta'ala. Iban sin manga sila amuin wala' pa nakababatu, kalu makapusu' misan da kuman tiyu'-tiyu' dayn ha manga pangadjian, amuin di' magkabalus puunan dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sarta' ha supaya makapaghalli' in manga sila amuin masi-masi dimaragan ha lawm kaawam, iban ha lawm pa amuin manga hinang simusulang ha bautan sin panghu' natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam, biya' na sin pangadjian sin kitaniyu nakauna, amuin biyayta' sin hambuuk sahabat sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, biya' na kan Huzaifah ibnul Yaman radiyallahu anhu, amuin lilay niya kātu'niyu in kahalan niya iban sin Rasul sallallahu alayhi wasallam tungud sin pagpusu' niya sin ilmu' dayn ha Rasul sallallahu alayhi wasallam nakabidda' dayn ha kamatauran sin manga sahabatan sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, sampay in kalabbiyahan niya amuin hikatugila' niya in unu-unu na dayn ha manga pakaradjaan mapatut paghallian sin hambuuk pa hambuuk dayn kātu'niyu, amuna laung niya in manga pitna dumatung, sibu' dayn kiyasakupan nila ha jaman nila, iban sin wala' pa dimaratung, buwat malaingkan hikabayta' niya, sabab in katan piyangasubu niya dayn ha Rasul sallallahu alayhi wasallam. Sambil sin pangadjian natu' nakauna amuin dan sin pagpangasubu niya, in katan sin hipangasubu niya ha Rasul sallallahu alayhi wasallam, amuin katan sin mangi' in kamatauran mangasubu ha Rasul, amuna in katan sin marayaw, in siya hangkan bihadtu in kahalan niya karna' mabuga' siya makaharap pa amuin kangian. Na sabab yadtu, amuin tilusan niya tuud dayn ha Rasul sallallahu alayhi wasallam, bang biya' diin tuud in hikahugut sin pamaham niya tungud pa parkala' pag-agama, amuin sampay nahinang siya dayn ha manga rahasiya sin Rasul sallallahu alayhi wasallam tungud pa parkala' pag-agama, sambil in siya kiyangānan sirru Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Dayn ha manga rahasiya sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, karna' in yadtu kamatauran sin sahabat, di' nila kaingatan. Hangkan hambuuk waktu in Umar ibn al-Khattab, karna' sin buga' niya damikkiyan makasud ha tumpukan sin manga piyagmumungkir sin sara', biya' na sin manga munapik, hambuuk waktu nangayu' siya kan Huzaifah ibnul Yaman, mikibayta' tuud sin kamattanan, bang in siya bat wala' ini, wala' da ka kiyalamud sin Rasul sallallahu alayhi wasallam ha tumpukan sin manga munapik. Karna' in siya hikatugila' niya in taud sin munapik ha lawm sin Madina, bang laung niya turun ku ngānan in ngān nila, iban sin ngān sin ama' nila, iban sin ini hawnu sila nakabutang, hikabayta' niya katan-katan. Amu yadtu in ini laung ta pamaham nakawa' niya dayn ha Rasul sallallahu alayhi wasallam, sampay in amuin kahalan yadtu kiyabayta' niya kātu'niyu dayn ha amuin pangadjian natu' nakauna yadtu. Manjari duun ha ini manga kataw-taymanghuran, hambuuk dayn ha manga salaggu'-laggu' dusa, من أكبر الكبائر, amuin mapatut paghallian sin kitaniyu karna' in ini hikaguwa' natu' dayn ha agama Islam, agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amuna in pagiyanun laung niya, الكذب على الله عز وجل وعلى رسوله صلى الله عليه وسلم. Amuna in panghimuting pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, iban panghimuting pa Rasul sallallahu alayhi wasallam. Mayta' yadtu? Sabab in manga ini mataud ha lawm sin dunya ini jimajatu. Tungud pa parkala' pag-agama, amuin mataud nanghimuting pa Tuhan Rabbul Alamin iban pa Rasul, biya' na sin bayta' ta ha pangadjian ta nakauna yadtu nakawa' ta dayn kan hambuuk sahabat hi Huzaifa ibnul Yaman, piyangasubu niya ha Rasul sallallahu alayhi wasallam, laung niya, "Ya Rasulullah, in kaawnan natu', كنا في جاهلية وشر." Kaawnan natu', ha lawm kangian sarta' ha lawm kajahilan, sin nakauna way pa in Islam, فجاءنا بالخير. Piyaratung mawn kātu', amuin sarayaw-rayaw, amuna in agama Islam kahinduan kitaniyu. Na laung niya duun han, unu puas sin amuin dayaw yan, sin ka-Islam yan, awn baha' ingi' niya, awn isab kangian dumatung, na biyayta' sin ini Rasul kaniya, huun laung niya awn, sumagawa' duun ha yan, awn ini in ngi' pagiyanun duun ay ini ngi' duun han, amuna in ini panulang pa sara' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na laung niya puas sin amuin ngi' yadtu, awn pa isab dayaw niya. Laung niya awn. Awn dayaw niya. Sumagawa' laung niya awn duun dakhan pagiyanun. Ubus biyayta' duun sin Rasul sallallahu alayhi wasallam kaniya bang unu in dakhan, amuna laung niya in kawm atawa tumpukan sin manusiya', nagdaraawa in sila namamaugbug sin sunna sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, sumagawa' in yadtu laung niya bukun siya mattan sunna sin Rasul, gam mayan in yadtu sulang pa Rasul sallallahu alayhi wasallam, sarta' in sila mananawag-tawag pa agama Islam. Laung niya ini panghindu' sin Rasul, panawag-tawag sin Rasul, sumagawa' bukun yaun dayn ha panawag-tawag pulung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Sumagawa' awn pa isab dayaw niya, sabab awn pa manusiya' duun haun, amuin tumpukan sin manga sila nagdara sin kasabunnalan, amuin di' sila mapinda dayn ha tinduganan nila sampay sadja malun in gumi. Na yadtu manga kataw-taymanghuran ha agama Islam. Na ini in biyayta' kātu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala tungud pa parkala' pagputing sampay limpal ha lawm sin Qur'an mahamulliya. Parman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ويوم القيامة ترى الذين كذبوا على الله وجوههم مسودة. Ha adlaw kiyamat, kakitaan laung niya in manga sila nanghimuting pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, in pamayhuan nila itum-ituman atawa tigidlum bihan. Na adapun in manga yan, misan in di ha dunya kakitaan ta, in manga tau amuin biyaksa magputing ampa siya matukas, manigidlum in pangaturan, in pamayhuan niya tuwan. Karna' sin amuin luman niya. Bihan. Na sumagawa' magsusung in waktu in tau maig na in luman nila. Mahinang na biya' manga kabuhianan nila atawa laung ta miyamagad ha kabuhi' nila in pagputing nila. Amu yadtu in amuin makabuga' dayn ha manga manusiya'. Na in pagiyanun duun ha ini, tungud pa parkala' pag-agama, amuin manawag-tawag, harap mawn pa agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, sumagawa' bukun siya kasabunnalan dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na in yadtu mattan-mattan tuud panghimuting pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha sabab yadtu, laung niya in pamayhuan nila manigidlum bihan didtu ha adlaw akhirat pasal sin amu in matukas na in puting nila didtu, gumuwa' na in pagputing nila ha waktu yadtu. In makabuga', manga kataw-taymanghuran ha agama Islam, in manga sila amu in magpuputing ini, na bukun sadja kakufur in amu in kumugdan kanila, dayn ha amu in ini hukuman sara' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, sumagawa' laung niya, ينقل عن الملة, makaig sila dayn ha agama Islam. Duun na yan. Sabab muna-muna, in magpuputing, na bukun sila sipat sin manga bariman, bukun sipat sin Muslim, sabab yadtu in sila makasud duun ha tumpukan sin manga munafik, amuna in manga nagninifak. In pagiyanun munafik duun haun, amu in tiyataw nila in amu in dugal nila ha lawm sin daghal nila, sumagawa' bang mu kitaun in sila ini, sila na in umbul hambuuk Muslim, atawa sila na in umbul hambuuk nag-iiman pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sabab in hinang nila katan pakita'-kita'. Na amu yadtu in amu in mapatut paghalian sin manga bariman, amu in di' sila sumud mawn pa lawman sin tumpukan yan. Karna' in ini, laung niya, in sila, amu in magpuputing pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, laung sin manga kaibanan ulama, naghimumungan sila, bukun hadja kufur, buwat malaingkan laung niya way pagkalu-kalu. In sila yan, amuna in manga tumpukan, manga halal sin katan hiyaram sin Allah Ta'ala, iban manga haram, manghaharam sin amu in hihalal sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na bang yan bista-bistahun laung niya, amuna yan in kakupur samata-mata. Amuna in kakupur samata-mata. Amu yadtu. Na manjari in Rasul sallallahu alayhi wasallam nagpatumtum katu', ha supaya kita makaingat mag-ayad sin ini hinang ta. Amu in piyauuna niya asal katu', ha supaya kita makahali, biya' sin manga hadis sataud-taud, biyayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam sampay simampay pa lawm sin pangdungug sin kitaniyu, iban pangingat sin kitaniyu, dayn ha manga nasabbut laung niya, من كذب علي بنى له بيتا في جهنم. Hisiyu-siyu laung niya in manghimuting kāku', laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, bangunan siya bāy didtu ha lawm sin narka' jahannam. Hati niya pabangunan sin Allahu Ta'ala, paghulaan niya ha lawm sin narka' jahannam. Amuna in manga sila manghimuting. Damikkiyan, dayn ha manga hadis biyayta', من كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار. Hisiyu-siyu laung niya in manghimuting kāku' samata-mata, laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, hati sin samata-mata, tiyuud niya tuud nanghimuting kāku', sin wala' aku nakapaghimumungan, imiyan siya, na laung niya in siya biya' sa kaula-ula nagtagama siya sin lugal niya atawa kukulangan niya ha lawm sin api narka' jahannam. Bihan. Na sabab yadtu, in manga ini katan mapatut natu' paghalian ha kabuhi' natu', supaya di' kitaniyu makasud pa lawm sin tumpukan, amu in manga sila tigidlum in pamayhuan nila ha adlaw gana-gana. Damikkiyan bayta' dayn ha manga hadis, laung niya, من روى عني حديثا وهو يرى أنه كذب فهو أحد الكاذبين. Hisiyu-siyu laung niya in mamayta', laung niya sakaulaw dayn kāku' in hadis yan, pag'ubus in yan kaingatan niya in yan puting, in siya yan hambuuk dayn ha manga putingan. Damikkiyan biyayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, إن الكذب علي ليس كالكذب على غيري، من كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار. In panghimuting kāku', laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, bukun biya' sin panghimuting ha hisiyu-siyu atawa dugaing dayn kāku'. Na in manghimuting kāku', laung niya, samata-mata, biya' siya sin nagtagama kukulangan niya ha lawm sin api narka' jahannam. Damikkiyan bihadtu da isab in maana niya, من يقل عني ما لم أقله فليتبوأ مقعده من النار. Nag-agad ini katan-katan, hisiyu-siyu in maghimumungan Laung niya, in sakaula-ula aku in naghimumungan sin wala' aku nakapaghimumungan, laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, sakaula-ula in siya yan ini hinang atawa nagtarama sin kukulangan niya ha lawm sin api narka' jahannam. Na amu yadtu in biya' manga pagpatumtum katu' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, ha supaya in manga sila nag-iiman pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, makaingat tumangkis sin manga kahalan. Karna' bunnal sa yadtu, in kaibanan mag-iyan laung niya sunnat sin Rasul, sabab in sunnat ini mataud sa hangka jinis niya. In sunnat, amuna in bakas sin hinang sin hambuuk tau pag'ubus singuran sin hambuuk, in yadtu kangānan siya sunnat. Hati niya sunnat sin hambuuk tau yaun. Na bang niya yadtu singuran, na nakaagad siya amu in sunnat sin tau yadtu. Na, in pagiyanun sunnat bang ha sara', amuna in sunnat diyara sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, sunnat amuna in hinang niya, bukun siya in tagpuunan, buwat malaingkan piyangdaakan kaniya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala hipapahinang. Na bang niya nahinang na sunnat sin Rasul, buwat malaingkan in sara' dayn ha Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Amuna in biyayta' laung niya, من سن سنة حسنة فله أجرها وأجر من عمل بها إلى يوم القيامة. Hisiyu-siyu in huminang sunnat, atawa huminang dayn ha manga hinang, siya in nagpanagnaan huminang kaniya. Ampa in hinang yaun karna' marayaw, iban katan in jatu niya pa marayaw, na in siya tungbasan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Mayta' tu Allahu Ta'ala in tumungbas? Sin Rasul in amu in nag-unu, in naghinang kaniya, in nagpatarrang kaniya. Sabab in Rasul diyaak sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, hisiyu-siyu in simingud sin hinang amu in piyatarrang sin Rasul, Allahu Ta'ala in magdihil bayad. Allahu Ta'ala in magtungbas. Na sabab yadtu, amu yadtu in ini mapatut batukun sin kita. Na, damikkiyan, in amu in siya nakahinang yadtu ampa awn simingud kaniya, dihilan da isab siya bahagi' dayn ha amu in tungbas, hirihil sin Allahu Ta'ala ha amu in simingud yadtu, biya' da sin taud hirihil kaniya, amu in dimihil ha amu in dihil madtu pa amu in simingud yadtu. Hati niya in amu in nagpasingud kaniya, awn bahagi' dayn ha amu in simingud kaniya. Bihadtu na sadja. Na in yan katan Allahu Ta'ala in magdihil sin tungbas. Sabab in puunan dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na, من سن سنة سيئة فله وزرها ووزر من عمل بها إلى يوم القيامة. Hisiyu-siyu isab laung niya in nakahinang sunnat. Amu in sunnat mangi'. Hati in pagiyanun sunnat mangi', amuna in sunnat, bukun in puunan niya dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala in pangdaak, iban bukun dayn ha Rasul sallallahu alayhi wasallam in pagpatarrang. Hati niya wala' napatarrang sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, sumagawa' ngiyanan hadja sin manusiya' ini laung niya sunnat. Na, in yan laung niya, ini dihilan siya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala murka' atawa tungbas pa mangi' ha adlaw akhirat. Damikkiyan, iban sin amu in tau naka ini singud yadtu, iban in tau nakasingud kaniya yadtu, sukatan da isab didtu ha yadtu laung ta bayad pa mangi', hirihil pa tau amu in nagpuunan sin hinang. Bihan. Na ampa landu' tuud mabugat in manga yan, manga kataw-taymanghuran ha agama Islam. Karna' in yadtu rahun sin hambuuk manusiya', in bugat sin amu in sunnat nahinang niya, amu in sunnat simusulang pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, dahun niya in bugat yadtu ha adlaw akhirat katan-katan. Karna' biyayta' yan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala kātu'niyu. Amu in ha supaya in kitaniyu makapaghalli', ha supaya kitaniyu di' makahinang. Ha Suratun Nahl ayat 25. Parman sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, ليحملوا أوزارهم كاملة يوم القيامة ومن أوزار الذين يضلونهم بغير علم. Laung niya, hiluan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala in tungbas mangi' ha manga tau naghinang sunnat, bukun dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala in sara', Bukun dayn ha Rasul sallallahu alayhi wasallam in puunan sin pagpatarrang, na hiluan kaniya tuwan jukup-jukupan, wayruun kulang niya didtu ha adlaw akhirat, iban sin amuin katan sin nalaung niya, atawa piyasingud niya sin hinang niya dayn di ha dunya ini, duun ha adlaw kiyamat, na hiluan da isab madtu kaniya. Kadtuy kunu' manga kataw-taymanghuran ha agama Islam, bang kaw nakapanghindu' pa bukun amu in bayta' mu ini yaun bayta' sin Rasul, sin bukun dayn ha Rasul sallallahu alayhi wasallam, nakapanghimuting na kaw pa Rasul. Kaisa niya. Bang kaw nakapanghimuting na pa Rasul, nakapanghimuting na kaw pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sabab bukun in puunan sala' dayn kaniya. Bukun in puunan pangdaak dayn kaniya. In ikaw hadja in naghinang kaniya. Na, bang sawpama in yaun, simaplag ha babaw sin gumi ini, manjari singuran sin tau katan-katan. In pagsingud, manjari in amuin nakasingud yadtu singuran na isab. In nakasingud singuran na isab. In nakasingud singuran na isab sampay pa pilang kapangkat na. In simingud sampay pa adlaw kiyamat. In katan-katan yadtu dihilan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala tungbas pa mangi'. In taud sin kiyarihil ha manga tau yadtu nagpangkat-pangkat na yadtu, hirihil kaymu jukup-jukupan, mawn kaymu hiluan, biya' sin parman sin Allahu Ta'ala amuin nasabbut ta ini. ليحملوا أوزارهم. Hipapara kaniya in manga kangian sin manga sila katan yadtu, كاملة, jukup-jukupan. Hati niya bukun amuin in kanila yadtu maid. Sumagawa' biya' sin taud sin kanila. Hibutang ta kunu', sawpama in bugat sin amuin kangian yaun 1 kilo tiyap-tiyap hambuuk tau. Na bang kaw nakapanglaung tuwan, 1000 tau. In tiyap-tiyap hambuuk dayn kanila, 1 kilo, 1 kilo ra. Sumagawa' in kaymu 1000 na. In dahun mu, pa lawm sin narka' jahannam. Amu yan in mabugat, manga kataw-taymanghuran ha agama Islam. Sabab yadtu, subay kitaniyu amuin maghalli' sin manga yadtu ha supaya kitaniyu amuin lappasan dayn di ha kabuhi' natu'. Na ini, di' kitaniyu makasud dayn ha manga tumpukan yadtu. Laung niya unu isab in dalil yadtu mayta' bihadtu. Qur'an na in namayta' kātu'niyu, hiluan. Damikkiyan in Rasul sallallahu alayhi wasallam nagpatumtum kātu'niyu. Dayn ha hadis niya, laung niya, ما من نفس تقتل ظلما إلا كان على ابن آدم الأول كفل منها، لأنه أول من سن القتل. رواه البخاري ومسلم وأحمد بن حنبل. Kawaakan in hadis ini ha kitab Bukhari, ha kitab Muslim, ha kitab Ahmad ibn Hanbal. Biyayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, wayruun hambuuk dayn ha manga ginhawa, amuin nakawa' dayn kaniya in kabuhi' niya, dayn ha labay dayn ha pag-anyaya, buwat malaingkan awn bahagi' sin anak sin apu' natu' Adam panagnaan. Hati niya anak maulang sin apu' natu' Adam. Awn hadja bahagi' niya sin katan-katan naanyaya, amuin kiyawaan kabuhi' di ha dunya ini ha lawm kaanyayahan, mayta' yadtu, awn bahagi' sin anak apu' Adam panagnaan amuin magulang. لأنه أول من سن القتل. Sabab siya in panagnaan naghinang sin sunnat pag-anyaya. Pag-anyaya amun biyunu' niya in taymanghud niya ha kaanyayahan. Na amu yadtu manga kataw-taymanghuran. In subay paghallian sin kitaniyu sabab makabuga' landu'. In manga yan, katan-katan, in mahunit, di' natu' yadtu matayma' didtu ha adlaw akhirat, ampa in kita wayruun na balikan mari pa dunya ini. In susun, misan kita mapuspus in susun, di' natu' na madawhat magbalik in karayawan, sabab bang ini malun na in gumi tuwan, wayruun na dunya balikan. Wayruun na dunya balikan, di' na kaw makabalik. Na wayruun in di' magsusun ha adlaw kana-kana. Sabab in manga yan biyabayta' kātu' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Amu pa kalaung niya, in di' magsusun ha waktu yan, in tau nakahinang dusa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nakahinang sin langgal sara' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Misan pa in kaawnan niya laung niya in siya Muslim, bariman, magsusun da siya tuwan, ha waktu bang bugtuun na sin Allahu Ta'ala in manahut niya. Mayta' siya laung niya magsusun duun ha waktu yan? Amuin kakitaan niya mayan in kasannangan niya, in pagsusunan niya, mayta' niya wala' napataud in amal ibadat niya dayn di ha dunya ini. Na, bihadtu. Hati niya, in katantan magsusun. Bihan, magsusun in naghihinang marayaw, magsusun in naghihinang mangi'. Sabab, in tau marayaw tuwan in pagsusunan niya mayta' wala' napataud niya in amal ibadat niya. In manga sila, amuin ini naghinang sin dusa, na tantu na sadja, way na pagkalu-kalu in sila yadtu, malaggu' in pagsusun nila ha adlaw gana-gana. Ampa in ini katantan, wayruun mahinang sin kita, sabab, in sabab hangkan kita piyapanjari sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ha supaya kita makapagtag-ipun kaniya. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Wala' aku laung niya nagpapanjari sin jin iban sin manusiya' buwat malaingkan ha supaya makapagtag-ipun sila kāku'. Sarta' tiyawag pa sila sin Allah Subhanahu wa Ta'ala hadis qudsi. Biyayta' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala laung niya, يا ابن آدم، خلقتك لأجلي فلا تلعب، وخلقت كل شيء لأجلك فلا تتعب. Kita' kaw in janji' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amuin mag-ibadat sadja kaw madtu kaniya, maig na in katan sin problema mu. Hirihil na mawn kaw sin Allahu Ta'ala kaymu in tatabangan niya. Amuin misan mu di' sukatun, dumatung mawn in tatabangan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laung niya, ha hadis qudsi, ya laung niya anak apu' Adam, piyapanjari ta kaw karna' ku. Aku in nagpapanjari sabab awn maksud ku hipahinang kaymu. Na ayaw na kaw laung niya ini, di' na kaw yan makuan, di' na kaw yan ini laulun, atawa di' na kaw masusa. Way na kasusahan mu. Piyapanjari ku laung niya in katantan karna' mu. Hati niya mapuas dayn ha manusiya' iban sin jin, in piyapanjari sin Allah Ta'ala ha babaw sin gumi ini, karna' sin manusiya'. Hikapagkagunahan sin manusiya', piyapanjari sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in kakahuy-kahuyan, in bunga niya kaunun sin manusiya', in lupa' pagtanuman sin manusiya', in laud pangawaan sin manusiya' pagkaun, yaun katan, biyusug sin Allah Subhanahu wa Ta'ala pa lawm niya. Ikaw ra kuman tuwan in magkawa' hayan. Bang kaw kumawa' kaniya, na sumannang kaw. Bang kaw isab di' kumawa', maglisu'-lisu' kaw, na wayruun maabut kaymu hangsulag unu-unu. Yan na biyutang sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in katan. Na, ayaw na kaw laung niya maglisu'-lisu'. Piyapanjari ku in katan unu-unu karna' mu. Na ayaw kaw maglisu'-lisu', kawa'a in suku' mu. Lawaga. Na, in maksud duun haun, ha supaya in manusiya' sumannang amuin way kapagsusunan niya ha adlaw gana-gana, karna' tuy in Allah Subhanahu wa Ta'ala asal ini tiyatagamahan siya sin katan-katan kagunahan niya. Na bihan manga kataw-taymanghuran ha agama Islam. Na unu in kagunahan sin kita ini? Ha supaya kita di' makahinang sin amuin piyapaghallian katu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha supaya kita di' makahinang, urulun ta in pamiat sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, karna' in yaun dayn ha Tuhan Rabbul Alamin in puunan niya. In katan-katan biyayta' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala katu'niyu, supaya maluhay natu' batukun. Amuna in agama, agama niya, agama Islam. In Rasul sallallahu alayhi wasallam, amuna in magpatarrang sin katan dan urulun sin kitaniyu. Biya' sin parman sin Tuhan Rabbul Alamin, وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. Bunnal tuud, in dan sabuntul-buntul. Amuna in diyara sin panghu' natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Amuna in Qur'an mahamulliya. Amuna in sabuntul-buntul. Na pagka siya mabuntul tuwan, bang kaw di' mabaya' mabingkuk, duun na kaw ha buntul, agad na kaw sin mabuntul, amuna in pamiat sin panghu' natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam, puunan dayn ha Tuhan Rabbul Alamin. ولا تتبعوا السبل. Iban ayaw kamu magad ha suligpangan sin mabuntul yan. Dan mabuntul awn suligpangan niya, ayaw kaw magad pa suligpangan niya. Mayta' yadtu? Bang kaw magad pa suligpangan niya tuwan, فتفرق بكم عن سبيله. In kamu mapulak kanat dayn ha dan mabuntul, amuna in dan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Na in yan pamayta' sin diyaak niya Rasul sallallahu alayhi wasallam, mura-murahan kamu laung niya ini humugut in pagmabuga' niyu pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Mura-murahan di' kamu makaig dayn duun ha amuin panghidayat sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Amu yadtu. Na bang kita tuwan, di' mutas dayn duun ha yan. Amuin tuyuan ta in ini sunna sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, pangdaaki niya kātu'niyu. Amuin wiyajib kātu'niyu in magtuntut ilmu'. Karna' duun ha pagtuntut sin ilmu', amu yan tuwan, in hikaamu sin hinang natu'. Karna' in ilmu' yan, in ilmu' yan, amuna in puunan sin katan hinang. Karna' in tau wayruun ilmu' niya tuwan, wayruun jumatu kaniya hinang. Na, ampa bang awn na hinang jumatu, in yan katan bunga sin ilmu'. Na bang in ilmu' na pangadji' mu bat ilmu' mangi', na in bunga niya mangi' da isab. Hati niya in amal na hinang mu yadtu mangi'. Bang in ilmu' yan tuwan ini, amuin, hati niya, in amuin ilmu' yan laung niya marayaw asal, na in bunga niya, harap da isab pa marayaw. Hati niya in amal na hinang mu yadtu marayaw. Biya' yan, sabab in amuin amal bunga sin ilmu'. Na in ilmu', amuin muna-muna, urulun ta ingatun, dayn ha Allahu Subhanahu wa Ta'ala, amuin napatarrang sin panghu' natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hangkan na wajib ha tiyap-tiyap Muslim, usug iban babai, amuin subay niya muna-muna ini pahugutun ha lawm sin daghal niya. Sin in siya piyapanjari sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Ta'ala in nagbabaya' sin ini kabuhi' kamatay niya. Allahu Ta'ala in amuin atas sin katan kabuhianan niya. Iban sin kasannangan niya, di ha babaw sin gumi ini. In rijiki' niya. Sarta' wala' siya ini biyutawanan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atawa papanawun na hadja ha kabayaan niya panawun. Sumagawa' in siya piyarahan Rasul. Hati niya Allah Ta'ala nagpara Rasul pa bangsa manusiya', iban bangsa jin, ha supaya awn batukun nila hinang, amuna in piyatarrang sin panghu' natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na, damikkiyan in Allah Subhanahu wa Ta'ala, pagka himugut ha lawm sin daghal natu', ha pangannal natu', bat siya da in nagpapanjari, siya da in nagdilihil sin rijiki', iban in kita wala' piyasaran, amuin hinduan kita sin panghati marayaw dayn ha Allahu Subhanahu wa Ta'ala, na subay tuwan amuin mikit ha lawm sin daghal sin kitaniyu katantan, di' kitaniyu magrida lumawag limbagan dugaing dayn ha Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Di' kitaniyu mag-ibadat atawa di' kitaniyu manjari magad pa panghindu' sin panghindu' bukun in puunan niya dayn ha Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Misan pa laung niya in kaawnan sin nanghindu' yaun malaikat. Amuin hisiyu-siyu na. Misan pa siya nabi. Sumagawa' in yan katantan, wayruun isab malaikat diyaak sin Allahu Ta'ala, amuin manghindu' pa mangi'. Damikkiyan da in daak sin Allahu Ta'ala in katan panghindu' nila harap pa marayaw. Na, in sabab niya, bang in kitaniyu magtaat pa daak sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, sarta' piyahambuuk natu' in amuin pangannal natu' pa Tuhan Rabbul Alamin isa-isa niya. Iban wayruun manjari agarun sin kitaniyu panghindu' buat malaingkan amura in Allahu Subhanahu wa Ta'ala, iban amura in pamiat sin panghu' natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tantu amuna in puunan sin ilmu', maramu in yan katantan, amuin duma sin kabuhi' mu dayn di ha babaw sin gumi ini. Karna' in nagdara sin ilmu', amuin wala' nakabutas dayn ha panghindu' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, ini sulang sin pag-iyanun kaina yadtu, in manga sila manghimuting pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, in sila yan tigidlum in pamayhuan nila, ampa in manga sila nagdara sin ilmu' dayn ha Allahu Subhanahu wa Ta'ala, amuin ini duun ha yaun masahaya in pamayhuan nila umalup pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, dumamag ha matungan pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amuna in biyayta' sin hambuuk sahabat sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, hi Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu, laung niya, قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول. Diyungug ku tuud laung niya in Rasul sallallahu alayhi wasallam nagsabda, in agi sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, نضر الله امرأ سمع منا شيئا فبلغه كما سمعه فرب مبلغ أوعى من السامع. Laung niya, ini in manga sila, amuin tiyawag sin Allah atawa tawagun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha adlaw kiyamat. Amuna in manga sila maglalawag sin ilmu'. Ilmu' dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sarta' laung niya, puas dayn ha amuin ilmu' na ingat nila dayn ha Tuhan Rabbul Alamin, in yaun hipasampay nila. Mayta', in pagpasampay yadtu tuwan, amuna yadtu in bunga sin ilmu'. Amuna yadtu in pag-iyanun العمل به. Amuin amal hinang niya, atawa ini piyajatu niya, in ilmu' dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ubus piyasampay niya. Duun ha yaun laung niya, نضر الله امرأ. Hati niya, ini pasawahun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in pamayhuan niya ha adlaw kiyamat. Amuin ha waktu umalup na siya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, maghamatungan sila. Duun ha yaun, pasahayahun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ha waktu ini hamatungan na sila iban sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In hadis ini, riwayat hi Abu Dawud iban hi Tirmidhi. Yan manga kataw-taymanghuran. Sarta' biyayta' ha lawm sin Qur'an, damikkiyan. Amuna in sipat biyayta' duun ha ini, amuna in hadis ini. Bayta' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala laung niya, وجوه يومئذ ناضرة إلى ربها ناظرة. Amuin pamayhuan laung niya, ha adlaw dumatung yan, amuna in pamayhuan niya masawa, iban ini umalup pa Tuhan niya Rabbul Alamin maghamatungan. Amuin ini miyumuhut sin kitaniyu katantan. Amuna in makaliyu dayn ha amuin tutungbasan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha lawm sin surga'. In surga', biya' sipat sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, laung niya amuin manusiya' kahinapusan pasurun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala pa lawm sin surga', kahinapusan, hati sin pagiyanun kahinapusan, bakas na siya nakalabay pa lawm sin narka', nakananam na siya sin narka', sumagawa' in siya nalappas, in siya ini nasapaat, dayn ha lawm sin amuin narka' yaun napaguwa', ubus pasurun siya pa lawm sin surga', duun ha yaun kahinapusan makasud pa lawm sin surga' in manusiya' yaun, laung niya in dirihilan kaniya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha waktu yan, amuin latal, laung niya, hipu' sin latal, hati pagiyanun latal ini, pagkaun, amuin umalup kaw pa latal bihan, ubus yadtu, kumaun na siya duun hambuuk latal yaun, yaun ha daig niya na isab in amuin latal sumunu', in amuin latal hikaruwa labi in dayaw niya dayn sin amuin latal panagnaan, di' niya kabaakan didtu ha latal ini, ay, unu ini, di' niya kabaakan didtu ha latal panagnaan yadtu in amuin latal hikaruwa. Magsunu'-sunu' biya' na hadja hadtu, sarta' laung niya panahun sin amuin kita dayn di ha babaw sin gumi ini, 500 katahun in luag niya. Amuin nahipu' sin latal. In yadtu laung ta, sumagawa' ha waktu yan di' na sugmukun in manusiya', amuin humampit, sarta' tumayma' sin ni'mat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, dirihilan dayn ha Tuhan Rabbul Alamin. Ampa in di ha dunya, in kita tuwan, magsugmuk in manusiya', apabila nahipu' na in lawm sin tiyan niya, misan da biya' diin in lanab sin kakaun, in yadtu hipagmari niya na. Imiyan na siya laung niya, di' na aku maggiyan, di' na aku maggiyan. Sabab nahipu' na in lawm sin luluunan niya. Na amu yadtu. Na in mahalga' dayn ha mahalga' manga kataw-taymanghuran. Amuna in ini biyayta' kātu'niyu sin manga sila nakauna dayn kātu'niyu. Nagmaingat sin ilmu' dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amuin unahun in ilmu' dayn ha Tuhan Rabbul Alamin. Hari pa kaw laung niya, makakaun pa amuin mamissarahan iban himinang. Biya' sin pagiyanun sin Imam Bukhari rahimahullahu ta'ala laung niya, باب العلم قبل القول والعمل. Amuin paunahun mu in ilmu' dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala, hari pa kaw maghimumungan iban himinang sin bunga sin ilmu' amuin diyara mu yaun. Na bang kaw duun ha yan, manga kataw-taymanghuran, in ikaw ini parihala' in ginhawa-baran mu dayn di ha kabuhi' mu sampay dumatung kaw pa adlaw kiyamat. Sarta' awn pa biyayta' duun ha ini sin hambuuk tabi', biya' na kan Al-Hasanul Basri, قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Hati niya in hadis ini mursal. Karna' in tabi'i laung ta dimiritsu harap madtu pa Rasul sallallahu alayhi wasallam, sa' kaula-ula awn ha ut nila yaun ini sahabat, ta sumagawa' in ini ittifaq in manga muhaddisin, tungud pa amuin hadis hi Hasanul Basri, iban hadis hi Ibnul Musayyib, in yan katan laung ta ini tayma' iban sahih, way pagkalu-kalu misan in kaawnan niya mursal. Laung niya, من جاءه الموت وهو يطلب العلم ليحيي به الإسلام فبينه وبين النبيين درجة واحدة في الجنة. Kita' kaw manga kataw-taymanghuran in lingkat sin amuin hadis. Pamin sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Laung niya, aw hisiyu-siyu laung niya in datungan sin kamatay. Hisiyu-siyu in datungan sin kamatay niya. Hati niya, mahaupu' na in umul niya. Sumagawa', dumatung kaniya in kamatay in siya naglalawag sin ilmu'. Amuna in ilmu' dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amuna in ilmu' piyatarrang sin Rasul sallallahu alayhi wasallam na ha supaya laung niya mabuhi' niya in agama Islam. Hati niya mapasambu in agama Islam. Na tumtuma laung niya, فبينه وبين النبيين درجة واحدة في الجنة. In siya yan, laung niya, ha antara' niya iban sin manga kanabihan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala hangka darajat sila ha lawm sin surga'. Yan manga kataw-taymanghuran. اللهم اجعلنا منهم. Ya Allah, palamura kami dayn ha manga tumpukan sin manga sila ini. Amu yan in subay hipagpangayu' kitaniyu. Ang pangayuun pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bang man kitaniyu makalamud ha tumpukan sin manga sila, amu in pagkukuyag-kuyagan sin manga bariman, misan abutan sin kamatay, amu in wala' naig ha lawm sin daghal nila, in sila naglalawag sin ilmu'. Biya' na sin manga kaulamaan ta, wala' saan sila himundung ha paglawagan ilmu'. Karna' in sila yan, tiyap-tiyap, amu in dimihil kātu'niyu pangadjian, in sila naglalawag ilmu'. Nagdaini iingat sin ilmu' dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala, sarta' tiyatantu nila bang nila yan hibayta' in yan dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala, piyatarrang sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Mura-murahan manga kataw-taymanghuran, papagbarakatun kātu'niyu in waktu natu' insya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha amu in hirihil kātu' sin Tuhan natu' Rabbul Alamin, bang mayan kitaniyu makasud dayn ha manga tumpukan sin manga sila matuyu', amu in mag-ingat sin ilmu' dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala, sarta' magpatilibun kitaniyu dayn ha manga sila, amu in maghinang sin sunnat bukun sunnat dayn ha Rasul sallallahu alayhi wasallam, in kita magpatilibun dayn ha manga tumpukan sin manga manusiya' yan. Insya Allahu Ta'ala, papagbarakatun kātu'niyu in waktu natu' ini, iban pangayuun natu' buut pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ha bang mayan makbul in katan amal ibadat sin kitaniyu, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.